Aya pinakaimportante, manga pagariya, na lalayon tano riparado. Lalayon tano aki riparado na ginawa tano. Ba aya kapriparado tano na amay ko makatalingoma so kapatay? Da dn aki, manga pagariya. Sa giyangkanan a masa na ptharoon o taw a tiyalikodan iyan so sogoan on o Allah. Opama bo ya Allah, kambgan ako ngka pn sa logar. Matabatan ya Allah, pmbgay ako dn, psadka ako dn, pndiyakat ako dn ya Allah. Nago mbaloyin akn a ginawa ko a pd ko mimbabay o rantang minggagalbk sa manga pipiya. Di dn imbgay o Allah subhanahu wa ta'ala a logar o ba niyan pn ipakaori so kaptay. Kaptay o baraniyawa. Anda dn i kapakatalingoma o kapatay. Miyakabisabisa ini, manga pagariya, so shaytan a miyakadakdakl a miyadadag iyan sabap ko binasa a sabot sa giyangkoto a hadith. A sadn a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, sa aya mabaloy a moripori a katharo iyan na la ilaha illallah, na pkasold skaniyan sa sorga. Na miyakadakdakl a miyadadag o shaytan sabap ko ribat, dadag a sabot sa giyangkaya hadith. Aya kiyasabota ron o sabaad ko manga taw na naino ka makatalingoma so kapatay na preripiripitn ko pn, ipanasbik akn pn a giyangkaya la ilaha illallah a pitharo o Nabi. Allahu Akbar. Miyakasakisakit aya, manga pagariya. So ribat, dadag a sabot ko katharo o Allah nago katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na pkhabaloy a gomaan o shaytan ko kapndadagan iyan ko oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Naino o korang so simba ko? Naino o manggalbk akn so sabaad ko inisapar o Allah? So Allah na paririla. Miyakadakdakl pn a giyangkaya pndalil iran. So Allah ko na paririla. Piyagarawan so katharo o Allah. Piyagarawan so Qur'an. Aya bo a inaraw ron, aya bo a kinowa ron, pikpitan on, na sa miyakaayon ko baya a ginawa. Nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim. Pakatokawa ngka so manga oripn akn. Pakitokawi ngka ko manga oripn akn, ya Muhammad, anni anal ghafurur rahim. A mataan-mataan a sakn. Sakn so manapi a makalimoon. Na giya bo i inkoton o sabaad ko manga taw. Na itaros tano a giyangkaya katharo o Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna adhabi huwal adhabul alim. Na pakitokawi ngka kiran pn, Muhammad, a mataan-mataan a so kasiksaan akn na giyoto i pinakamalipds a kasiksaan. Tonaa i kasabot saya, manga pagariya? Di tano khadaan sa pagasa, apiya pn minisampay sa langit so dosa tano. Na di tano khadai sa pagasa, ka so Allah na kna ba rkaniyan margn so kaprilai niyan rktano. Asar ka tolabos tito a ikhlas a giyangkoto a kapmbabalingan tano ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ogaid na di tano sina, di tano sinai a giyangkai a katharo o Allah a skaniyan so pinakamanapi. Skaniyan so manapi a makalimoon. Di tano sinai ka mataan-mataan a so siksa o Allah na skaniyan i pinakamalipds a kasiksaan. Di tano sina, kagiya so Allah na paririla. Na madakl a so miyana, na ino o mitagak akn a giyangkai so bo imanto ka iprila rakn bo o Allah. Na ino o mataakir akn a giyangkaya sambayang ka iprila rakn bo o Allah. Allahu Akbar. Na ino o di ako makasambayang imanto, na ino ka makapniyat ako piyapiya na sambayang ako, na ino ka iprila rakn bo ini o Allah. Na ino o di ako pasi makandiyakat imanto, na ino ka katawan bo o Allah coronavirus imanto, na iprila rakn bo o Allah. Na ino makaboka ako imanto, na ino ka iprila rakn bo o Allah. Na ino makanggalbk ako imanto sa dosa, na ino ka so Allah na paririla. Na da niyan saboti so katharo o Allah subhanahu wa ta'ala. Da niyan tarosen a giyangkoto a katharo o Allah a tig iyan, Nago mataan a so kasiksaan akn. Na giyoto i pinakamalipds a kandadneg, pinakamalipds, aya maana niyan na kasiksaan. Di tano khadai sa pagasa, ka so Allah na paririla. Na di tano pman siyana, ka so Allah na mailot i kandadneg igira a mindadneg so Allah subhanahu wa ta'ala. Na manga pagariya sa Islam, sktano pman i mangangapin ko na sa ginawa tano a. Na skitano ko pman i mokaw sa ginawa tano a. Ka so taw a di totorotorog, di mangintotorogen a kna ba bo totorogen a miyakargrgn pokaw on. Na skitano aki mamagnaw, manga pagari ko sa Islam. Ka so kapatay na bnar, titotito dn anan a bnar. Na manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, mbalinganan tano sii ko Allah. Mamangni tano sa rila ko Allah. Di tano pkhadai sa pagasa. Di tano pkhadai sa pagasa ko limo o Allah subhanahu wa ta'ala. Ka apiya pn minisampay sa langit so manga dosa tano, na asar ka pure, tito a katawbat, na tarimaan rktano oto o Allah subhanahu wa ta'ala. Pmangnin tano ko Allah a rilaan tano niyan, tarimaan iyan so manga amal tano a manga pipiya, nago sadn sa da tano ron katarotopi na irila iyan rktano. وما علينا إلا البلاغ المبين.